Nyob zoo sawv ntxov ib tsoom me phooj ywg sawv daws, hnub no yog vas xaum ces rov qab tuaj tom teb no na. Tau ib ntus no mus noj noj peb caug tag mus ua hauj lwm, tsis khoom tuaj tom teb no li. Hnub no ces kuv tus niam ntxawm wb rov qab tuaj saib teb na, tuaj saib teb seb hlob nkawd puas tau laij laib teb ces yuav pib tuaj cog dib cog taub cog pob kws noj los. Es hnub no tuaj tsom tsom teb rau nej sawv daws saib na. Ntawm no yog ib co zaub niam hlob Ntxoov nkawd nyuam qhuav cog luaj no lawm ho. Cov dos tod ces Hmoob tuaj yuav ces niam hlob nkawd muag ib tug ntswg yog 200 dollar na. Ib tug ntswg dos yog 200 dollar ces Hmoob tab tom tuaj rho dos yuav xa pem rau cov txheeb ze los yog cov kwv tij Hmoob nyob rau sab pem Minnesota noj thiab lawv yuav rho coj pem muag rau sab San Fran los yog LA ntawd na, rau cov neeg Suav nrad Chinatown nrad noj na. Ces hnub no nyob tsev xwb ces rov qab tuaj teb lawm, rov qab tuaj saib teb na. Tuaj txog tom teb no neeg coob coob kawg li, tuaj de zaub de dos, de zaub txhwb los zem xauv npo xwb os cov me phooj ywg. Nej cov nyob rau sab teb chaws Nplog los yog sab teb chaws Nyab Laj nej twb niaj hnub pais luaj teb los tab sis mas teb chaws no peb tsis muaj teb luaj na. Teb chaws no ces yeej tsis muaj xyoob muaj ntoo muaj av tiaj tiaj tus tus li no xwb ces hlob lawv tsuas yog tias laij ces txog caij cog ces tuaj nrog lawv cog ob peb tug ntswg noj xwb os. Lawv cov tom no los lawv tab tom tuaj de hlob nkawd cov zaub thiab lawv twb tuaj ntxov ces lawv twb de puv tsheb lawm ces lawv twb pais tsev lawm na. Cov ntawm no yog hlob nkawd ib co dos, ho cov teb liab liab no ces nkawd nyuam qhuav laij tag ntshe xyov nkawd cog dab tsi na. Niam ntxawm nkawd cog dab tsi ne yom? Cog zaub yom? Puag tim tej tim paj zaub twb daj vog niam ntxawm. Ho hlob nkawd cov no ces xyoo no nkawd cog tsis laib ntau, nkawd cog laib me ntsis xwb ces nkawd de tas li tas li na. De xa mus qaum teb yom. Ces peb mus saib niam hlob nkawd de zaub. Mus ua hauj lwm ib vas thiv, vas xaum vas thiv ces tam sim no muaj muaj kab mob, peb tsis muaj noj muaj haus, peb tsis muaj kwv tij neej tsa ua noj haus ces peb vas xaum vas thiv ces peb nyob xwb na. Ces thiaj li yuav tuaj saib teb na. Tuaj saib teb, tuaj tiv cua tom teb no kom ho tau cua thiaj li tsis muaj mob cov me phooj ywg. Lub caij no muaj kab mob ces nkaum nkaum kab mob ces tsis mus liaj mus teb, tsis mus tawm sab nraud, tsis tau huab cua, tsis tau tshav ntuj ces ib pliag yuav daj ntseg thiab na. Yuav tau tuaj tiv tshav thiab tiv cua thiab kom tau huab cua tshiab na. Niam hlob thiab niam hlob tus ntxhais nkawd tab tom de zaub ces hnub no niam ntxawm wb tuaj tom teb no tam sim no twb yog 12 moos na. Wb tuaj ces wb tuaj nrog nkawd, tuaj nrog niam hlob nkawd pab nkawd xawb nkawd cov zaub na. Ntshe qhov no nkawd tsis tau de ua niam ntxawm tseem tawg tawg paj a. Yom. Zaub mas zoo nkauj tshaj li na. Peb cov me Hmoob Minnesota, nej mas lucky tshaj plaws li. Laib noj peb niam hlob nkawd cov zaub qab no. Zaub paj na cov no. Zaub paj hlav kaus na, cov no ces ib pliag ces tab tom yuav los de ntag. Ib pliag ntshis no ces niam hlob nkawd de. Hnub no nkawd twb de ib hnub twb tag sab tod tshuav qhov nrad tuaj pais na. Niaj hnub nyob tsev xwb ces ua hauj lwm los tsev, ua hauj lwm los tsev xwb ces mob mob hlwb li. Tuaj saib teb ces zoo siab tuaj pom tej me qoob me loo loj zuj zus ces kaj kaj siab kawg. Peb cov nyob, cov kwv tij los yog cov phooj ywg nej nyob sab pem Minnesota mas nej tseem los los snow na yom. Tab sis nram peb no ces huab cua zoo kawg li. Hnub no ntshe twb sov txog 50 na nram no na. Sov txog 50 ces yeej tsis tas hnav tsho tim no los yeej nyob tau sab nraum zoov no ces paj zaub paj ub paj no twb daj vwg vog puag tim tej tid lawm. Ho pem nej ces xav no dawb paug xwb. Niam hlob, nej de zaub los? Nej de rau ob tug niam tais yawm txiv Hmoob tod los yog nej de tus tswv tshiab na? Hmoob Minnesota los? Hmoob Minnesota mas muaj hmoo tshaj yog lawv noj nej cov zaub no qab kawg. Nej twb de tsag phaum los niam hlob? Xyoo no zaub tsis tshua zoo nkauj heev yom, qhov no zog yom. Tab sis nws twb hlav zoo kawg thiab mas, nej twb de ntau phaum lawm ces ok mas. Xyoo no nws no lig lig, nws tseem no no ne ces nws thiaj li tseem tej hnub sov tej hnub no no ces zaub tsis tshua tau hlav zoo. Sawv ntxov tsheb pheej tseem muaj muaj tes thiab los? Sawv lig lig tsis pom li as. Sawv tsees los ces tej ntxuav muag tsis yeej tuaj mus hauj lwm ces tsis pom li as. Tsaus ntuj mam los thiab ces tsis pom nruab hnub tsis pom ntuj li os. Los laj pom li, xav tias ntshe nraum zoov tsis no li no. Pw lig lig sawv tsees los ces mus hauj lwm ces mus hauj lwm tsaus ntuj los tsev xwb ces tsis pom hnub li os. Ua, nws ntawd ntag. Ces los los tes ces ntshe cov zaub no ib txhia twb ua nab kuab tas yuav. Noj mus noj los lawv mas yuav zaub tsis txaus li thiab yom. Nej mas khwv kawg. Lub vij tas lawv niam ntxawm wb tias wb yuav tuaj tab sis mas wb ho tsis tau khoom ces hnub no wb thiaj tias wb lam tuaj xauj nej thiab. Ob peb vas thiv no nej ua tsis nco nej. 49 npov thiab, 34 npov zoo. Es hnub no nej twb de zaub txhwb tas los ib pliag mam de na? De tas los ces de zaub no xwb ces tas los? Cov zaub los los tes, cov zaub, cov nplooj los muaj ntsis daj tab sis mas cov kaus tseem mos mos kawg. Mov zoo nkauj kawg niam ntxawm. Yog, coj mus kib xyaw ib co kev roj. Os, de li koj los? De li koj ces lwg ib daig pov tseg. Ces lawv nyiam noj kav xwb puas yog? Pom ib yam kav lawv txog lawv fav no txhij zoo nkauj txhij yog zaub no. Os, lawv xaiv kawg thiab los lub caij no twb tsis muaj zaub mas txhob xaiv li os, cia li noj kiag txhua yam. Muaj ib vas thiv ces txog pem ntshe cov nplooj laus daj yom. Cov no ces yog cov phaum lub caij ntuj no no kiag ces thiaj li tsis tau zoo yom niam hlob. Lam ua lam dej xwb yom, ho cov zoo li thaum ub tsaib no peb de ntawd tsis tau yog cov no yom. Nws nkias cov ntsuab ntsuab ntawd thiaj yog cov zoo puas yog? Niam ntxawm tso no ib pliag. Tej niam hlob mam li xyuas seb puas zoo yuav. Niam hlob tej daim no puas zoo os? Tej daim no daj no tsis zoo. Lub caij no mas zaub tsis tshua zoo na, lub caij no. Yog tseem xaiv zaub thiab ces tsis laib zaub noj na. Lwg daim koj tseg kiag tus qhov zoo zoo nkauj xwb. Wb tuaj saib nej. Koj tuaj ntxov los? Ntxhais, koj tuaj ntxov los? Nej tuaj ntxov ntshe tseem no heev. Wb ces wb tsis muaj hauj lwm ua, lam tuaj saib nej nco nej, tuaj pab nej de zaub ib pliag. Niam hlob, neb ho cog tsis laib cov rau lwm hnub kom zoo de li cov tsaib no los? Cov tsaib no neb cog lawg los raug lawg na yom? Yog. Hlob Ntxoov, ib thawv li koj tsawg phau os? Ib thawv li koj tsawg phau os? 33 phau los? Cov khoom 30 lub npaum suav peb phau. Ib co phooj ywg nug tias niam hlob neb xa mus rau lub tab laj twg no lawv yuav noj no? Hauv lawv lub hauv xias xwb mas. Lub tab laj pem Minnesota na. Hauv lawv lub hauv xias loj tshaj xwb mas. Tab laj qhab mim no los? Tab sis mas hauv xias mas. Es lub npe hu cas? Tsis paub los? Laj tau noog yog. Kom lawv cov pem lawv xav paub ces tom lub hauv xias uas lawv xa ntau tshaj plaws xwb mas yog Hmoob ua hauj lwm hauv xwb na. Los. Li ntawd na cov me phooj ywg na, nej cov nyob pem Minnesota nej, hnub no kuv niam hlob nkawd cov zaub tab sis mas nej ho tsis paub tias nkawd xa qhov twg tuaj no, xa nram Fresno no tuaj na. Cov zaub no mas lub caij no tsis rau chiv li os, lub caij no mas organic xwb. Lub caij no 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 ces, no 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 ces zaub yeej zoo zoo li na, tsis tas rau chiv li. Zoo dawb paug li no na. Dam li no na, tab sis mas yuav tau muab tus no ntshis tawm thiab. Daim no ntshis tawm na, Hmoob Minnesota tsis yuav no na. Yuav qhov zoo li no xwb, yuav tus kav dawb dawb mos mos zoo li no coj pais khi. Lwg daim loj loj koj niam ntxawm. Yuav kiag lub ntsis mos mos xwb yom. Tseg kiag qhov kav. Lawv yuav mos kawg niam hlob. Lawv yuav mos kawg yom. cov nyob pem qaum teb nej txhob tib tib zaub na, peb ua nram no peb khwv kawg. Tshib zaub los sab ho de zaub los sab li na. Los hlob nej yuav laib lub luam sib sib los? Me me ces tuaj ob lub ob lub kiag na. Ho yog cov noob yuav no ces lub tsheb cov noob yuav no ces tab tom ib tug ntiag tes no ib tsob, ib tug ntiag tes no tsob. Cov noob yuav, peb cov noob mos xwb ces me me ces los no ntau. Es cov noob yuav loj zog cov noob mos los? Ces yog yus mos yus xwb ces los ntau ces lawv tshib yom. Tsis ua los lawv cov pem tsis laib zaub noj, ua los yuav tau de rau zoo nkauj mas lawv thiaj noj thiab. Lawv tuaj ua kom es txhob muaj mob thiab. Yog mas nyob tom tsev ntau ces li lawv hais os, teb chaws no mas tsis tau zoo nyob es yuav siav ntev os. Nyob heev ces pais sai ntag hos. Thauj Mus Li niam laus na, Thauj Mus Li niam laus yuav Nom Pov na. Es mob mob phob phob vog daj ntseg li na, kom wb mus seb, kuv yuav mus kab mob es, kuv tseem nyob hauv tsev ces yog li mas phauj. Niam ntxawm, tshuav ob tug no koj pob tw. Koj mam rov qab los. Tso koj niam hlob Ntxoov mam los xyuas. Ces raug kab mob ces pais los niam hlob. Tuaj yuav zaub ntawm wb na. Phauj, muaj kab mob yus los yus ntshai mus ho, lawv los lawv ntshai yus ces tsis mus txhob tu siab. Nyob nyob hauv tsev ces roj ntsha tsis zoo ces raug kab mob ces cia li phob vog vaus ces raug kab mob thiab ces cia pais li mus ib txhia na. Yuav tau mus tawm sab nraud mus khwv thiab, roj ntsha thiaj khiav yus thiaj li mus haus cua thiab os, yus thiaj li tsis muaj mob yus lub cev muaj zog. Seb kuv niam thiab kuv txiv nkawd mas nkawd nquag, nkawd nyob sab nraum zoov xwb nkawd tsis muaj mob li os. Niam ntxawm Nyiaj Vwm nws nquag nquag tuaj tom teb no thiab nquag tawm rooj nws nyob zoo kawg. Yog mas. Lawv thiaj tias ua cas niam ntxawm tseem tuaj tau teb, lawv twb tuaj tsis tau teb lawm. Thiaj tias, ub, niam ntxawm keej os, niam ntxawm mas mus teb niam ntxawm keej heev os. Kuv niam mas kuv niam ntshai tsam pheej piab mas nws mus nraum zoov ces nws mus lawm, nws los nyob tsev ces nws co tes co taw qoj tes qoj taw lawm, nws tsis kam nyob twj ywm ib pliag li os. Tus no puas tau hlav kaus niam ntxawm? Hlav thiab los? Tus kaus tseem mos mos kawg yom. Tus no hlav thiab niam ntxawm, tus no zoo de thiab. Tus poj no. Tawv kawg, dam nrov nphoo xwb. Niam ntxawm ib tug sab tom no. Tuaj de ib tug niam hlob mam li lwg nplooj los. Mam xyuas. Ob tug no zoo ua niam ntxawm yom. Ntau ces tso ib pawg ib pliag mam nqa npaum tuaj ntis. Nej kuv tseem yuav tau plaub tsib lub coj los cog na. Kuv na, lawv tias zoo zoo tshuaj phiv no. Es koj muab khawb lwj tas los? Es koj muab khawb tag nrho los niam hlob? Koj muab dawj tag nrho los tshuav? Es koj muab khawb du lug koj tsis tseg ib tsob li los? Es tsam tsis laib noog ne. Cia ho lwj los teb. Los. Tias zoo zoo tshuaj na, tshuaj phiv muab zom noj no los na. Peb de zaub ib tag hnub no na. Zaub mas zoo nkauj kawg li. Peb twb de tag cov puag pem ces peb los de cov puag no no. Cov no no zoo nkauj tshaj cov pem. Laib tug plawv no yog, tsis laib ntau ces hu rov qab rau ej na. Cas leej twg nws ua phov dim mas nrov npig npig moo phoo thiab. Niam hlob, tus ntev ntev no ntshe puas zoo tso hauv npaum. Mam dam ib yam los. Ua me sab yog me ua tid. Yuav kiag qhov mob mob koj xwb los. Kom txaus nkaus lub npaum xwb yom. Dam kom qis ces mam li muab ya de os, thiaj hlav. Yog yus de kiag qhov zoo xwb ces tsis hlav. Hlob Ntxoov thiab niam hlob Ntxoov peb de zaub pem na, ces zaum no kuv los saib niam hlob Nkias thiab. Hlob Nkias nkawd, saib nkawd ua teb tsi, ob peb hnub no nkawd nyob li cas na, los saib nkawd cov teb. Niam hlob Nkias thiab hlob Nkias nkawd tab tom dob zaub txhwb na no. Hnub no me tuaj ua phom dim tim no, me mas ua las phoom nrov npig npig nphooj nphooj tim no tuaj xwb. Do zoo kawg. Niam hlob Nkees thiab hlob Nkees nkawd do zoo kawg. Niam hlob, nej dob do los? Nej dob do los? Koj cov do no. Ha, tuaj saib nej. Tiag mas. Tuaj, niam ntxawm Nyiaj Vwm wb tuaj tab sis mas nws ho pais tsev kuv nyob. Txiv Faiv thiab niam ntxawm nkawd pais tsev. Tseg kuv, kuv nrog niam hlob nkawd de zaub. Tsis tau, tshuav me me aiv ntawd, nrog nkawd de zaub ces los saib neb, saib neb ua teb li cas. Cas fab thiab yom. Cas fab kawg yom. Koj dob tseg dob ua noob los niam hlob? Es Hmoob dob tag ib yav no Hmoob tsis yuav los? Es li no tseem yog Hmoob li yus dob ces Hmoob mam tuaj, yus dob du lug cia ces Hmoob yuav twg Hmoob mam tuaj tev. Ua li ntawd los. Ces lawv tsis txawj dob ces yus yeej laib dob lawv cov nroj tas li yom. Ces ntshe thaj tau pais os, tseem nyob nrog niam hlob nkawd de zaub ib pliag mas pais. Cov ntawm no yog ib co zaub nas pas na. Cov zaub nas pas es Suav nyiam nyiam muab ua zaub qaub noj na yom. Tam sim no tseem me lawm, hnub mas loj tuaj mas tej zaub loj loj dawb paug xwb mas Suav nyiam nyiam yuav kawg cov no. Suav yuav coj pais ua cov zaub qaub ntim hauv paus noj. Hnub no ces kuv coj nej sawv daws nrog kuv pais saib teb thiab pais de zaub los xaus li no lawm xwb na. Peb mam li sib ntsib dua cov me phooj ywg.